yang paling dahsyat sekarang itu apa? Kalau kita bicara tentang fitnah sebagai bahagian dari perjuangan kita mempertahankan iman adalah fitnah yang menghambuskan, yang mendorong kepada umat Islam hari ini nisyani dini untuk melupakan agamanya di bidang-bidang tertentu. Itu fitnah berat. Di bidang-bidang tertentu. Kalau urusan solat, ya. Tanya tu bu, ya. Urusan mengalik, malu tentu tu bu, ya tu tu. Kalau kau ya, bertanya cerita halal haram. saja tu. Ini awak dengar. Itu fitnah itu. Kalau urusan politik, oh jangan tanya apa ya. Tanya politisi. Kama suruh surah bersorak, bersorak awak. Nomor barang ke di soraan, Allah. Jadi gitu. Jadi aneh. Padahal Dari awal dia telah menyatakan bahwa dia berkeyakinan Islamnya, Islam ini adalah agama yang meliputi seluruh aspek kehidupan, yaitu fitnah. Nah bagaimana menghadapi fitnah itu? Jihad. Jadi kalau kita berbicara jihad dalam makna umum, bukan jihad dalam makna kita saja. kan dalam makna perang saja kan di dalam ayat ini falladzina jahadu falladzina hajaru ya wa ukhriju min diarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu wa qutilu ini adalah khusus tapi jihad dalam makna umum jadi jihad dalam makna khusus apa? Qital. Perang. Tapi jihad dalam makna umum adalah apa saja usaha yang kita kerahkan dengan sungguh-sungguh untuk menghadapi kebatilan yang menyerang kita. Makanya orang pergi menuntut ilmu ini berjihad tak? Berjihad di dalam hadis Nabi apa? Man kharaja min baitihi talaban lil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Siapa yang keluar dari rumahnya menuntut ilmu maka orang itu berada di jalan Allah sampai dia kembali kan ke begitu? Berarti dia berada dalam keadaan ber Kenapa dikatakan berjihad? Karena dia sedang berusaha untuk membentengi dirinya dari fitnah. Fitnah apa? Fitnah ajahl. Fitnah kebodohan. Sebab so, akibat kalau bodoh, dia tahu orang. Ya tak? Orang yang bodoh kan mudah. Dia tahu orang. Kini saja tidak orang bodoh, orang cadik pun kena otak. Ayuh, kini macelik kini nang kini hutan ndak orang bodoh orang cadik-cadik kini hutan yo Amot tu manggut-anggut saja di belakang seseorang ndak tentu ha, ini enggak jelas ini hidup jadi kenapa orang yang menuntut ilmu itu dikatakan fi sabilillah kalau kita renungkan karena memang dia sedang berikhtiar semaksimal mungkin untuk membentengi dirinya dari berbagai macam fitnah yang akan mengancam di antaranya fitnatul jahal fitnah kebodohan dibodoh-bodohi orang Bapak dan Ibu-ibu ingat kan salah satu doa kalau kita keluar rumah kita berselindung dari apa Bukan bismillah tawakal tu saja kan banyak doa kalau kita keluar. Di antaranya auzubika an ajhala au ujhala alai. Kamu itu. Aku berselindung kepada engkau ya Allah dari bertindak bodoh dan dibodohi orang. Itu fitnah. Jadi orang yang menuntut ilmu sedang di dalam berjihad kenapa karena dia sedang berikhtiar berjuang untuk apa untuk menolak fitnah kejahilan nah apalagi kita kan tak mau menghampir kepada kejahilan apalagi orang-orang yang bermain-main di tepi jurang namun yang mencemplungkan diri ke dalam fitnah tidak mempersiapkan diri hanyut Makanya bukan karena marah Saya kadang sering mengingat-ingatkan Kalau kata Jun ke suatu profesi dan peran Di situ berat ujian dan godaan Ya sudah Yang pertama perbaiki niat Yang kedua persenjatai diri yang ketiga, jangan lupa senantiasa bertanya. Jadi, orang menjatuhkan diri ke suatu lapangan yang di situ fitnah berkeliaran, ya, salah satunya di bidang politik itu. Jadi, bukan karena marah, untuk apa saya marah-marah? Bahkan sebagian orang mengatakan Uya oh berang si korang ada berang Ibu Sayang juga anak balik cuti gitu kan. kan konsep Ulama di Minangkabau itu kan Konsep seorang ayah Bukan hanya konsep seorang guru saya akan pernah jelaskan kenapa di Minangkabau itu ulama dibiasakan dipanggil buya. Buya itu tidak hanya tidak menunjukkan tua, tapi menunjukkan peran. Ada dipanggil ustaz, tetapi orang Minang dari tradisi mereka semenjak dahulu inyek. Kemudian syekh ya, Kemudian Buya Dan sekarang baru Ustaz Kalau kita berbicara tentang Ustaz Itu menunjukkan Maqam ilmi Kedudukan keilmuan Itu guru Tapi kalau Buya Itu adalah maqam terbiah Namanya Posisi sebagai Pembina Pengasuh Kalau bahasa orang. Jadi itu buya. Jadi panggilan buya itu menunjukkan apa? Hubungan antara ulama dan umat di ranah Minang bagaikan hubungan ayah dengan anak. Jadi kalau anak lah dikecen sekali dua kali nyo mencampuang jo kanan salah lah di kanan dah. kan biasa sih lah dilacuk sekali-sekali. Ah cuma ndak lah, amu sadar-sadar. Lah dua kali dilacik, lah tiga kali dilacik, dijujuan tangannya nyala pen. Tapi lain ndak bosan nembo. Ada orang tua nang bosan, madang mah bak janyuang selah lain ndak. Diingatkan juga ya. Diingatkan juga. Makanya Kenapa? Karena kalau tidak hati-hati masuk ke tengah gelombang samudra yang bergejolak seperti itu, karam di dalam hidup. Aguno sekolah tinggi, piti banyak, pangke tak tangguang tu, tapi karam di dalam hidup. Malang ini kehidupan ini sebentar. Nah, kalau kita teruskan ayat ini, ini janji Allah dipenuhi oleh Allah la ukaffirana anhum sayiatihim. Ya. Aku kata Allah, aku hapuskan. Jadi kalau dikatakan ukafir, berarti dia hilang dari catatan. Bukan hanya sekedar diampuni. Nah, itu yang kita harapkan kelak. Jadi bukan hanya sekedar diampuni, kan? Pengampunan, kemisa? Kan, Tapi ada catatannya. Kalau bahasa sekarang ada rekam jejaknya. Pak Ibu nampak rekam jejak Dulu berkecek kan orang Begini-begini Tapi kini Kerana dia lah terjarik puji saja Nah adik nah, keluar orang rekam jejaknya Dan Malu juga ketika melihat Seperti itu Bersorak-sorak Dah ada Yang benar saja dahulu tapi, karena sekarang ada kepentingan ataulah tamakan kaya, atau lah, ta makan kaya? Kalau tak makan kaya, ta kaya tersangkut, di kerongkongan itulah payah tu. Kadiluluan tak, kadimuntahkan tak bisa. Lah, lah berubah saja oh, narasi tadi. Ada orang bertanya, kalau buya bagaimana? Saya semenjak dahulu ditanamkan, ditanamkan dalam hidup siapa saja yang tegak di atas yang hak anama. Siapa bersamanya? Kalau dia tinggalkan kebenaran, siapapun dia, ia tinggalkan kebenaran, memisah dia dari jalan yang hak yang telah diperjuangkan. Kemudian dibuat-buat alasan dengan berbagai cara. Bahkan nyawa yang melayang pun tidak menjadi perhitungan bagi dia. Ya kalau bagi saya ma'assalam. Jadi kita, kalau berjuang kita di atas jalan kebenaran bapak dan ibu-ibu. Harus siap berjalan di dalam kesepian dan kesunyian. Bisa jadi kawan yang hari ini seiring dengan kita suatu saat dia akan menyeberang kepada yang lain. Tak usah menjadi apa namanya menjadi orang yang mudah kecewa. Tak perlu. Jadi teman dan kawan itu bukan perkara sokong menyokong teman dan kawan itu adalah perkara prinsip. Selama berada di satu jalan, kamu temanmu di jalan Allah. Kalau kamu keluar dari jalan itu, saya tidak akan ikut kamu. Saya akan tetap istiqamah. Kenapa? Karena jalan kehidupan dunia ini terlalu pendek untuk kita harus bermanuver. Di dalam bermanuver suok kidamati ya kah? Ini saya ingatkan. Jalan kehidupan dunia ini terlalu pendek. Untuk kita bermanuver kiri kanan. Karena itu lurus-lurus sajalah. Karena kita tidak tahu sampai kapan perhentian di dunia ini tiba. Nah, di situ tidak cocoknya mau jadi politisi. Karena tidak mau-mau jadi itu. Dibujuk, goda, tidak mau. Tidak. Jadi sekali lagi saya ingatkan. Jalan kehidupan dunia ini terlalu pendek. Kita tidak tahu. Di mana ujung perhentian. Mau apa dan ibu, ibu tahu. Tapi lo juang berhenti wak lah dunia. Tapi suan tak ada tahu lah. Nah karena itu tidak perlu kita mempertaruhkan perjalanan singkat itu dengan bermanuver. Mamuta kesuok, sebanta, ke sebanta. Tinggalkan jalanan lurus kok. Nah sedang babelok sebanta itu lalunya bakal, bakal, bakal. Jadi ingat-ingat itu. Jalan kehidupan dunia ini terlalu singkat, terlalu pendek yang tidak kita ketahui di mana ujung perhentiannya. Karena itu jangan pertaruhkan dengan bermanuver, berbelok ke kiri, ke kanan walaupun sejenak. Kita takut di saat kita berbelok itu ajal datang menjemput kita tidak mati di atas yang hak. Jadi lori-lori saya berjalan. Oh terus ada orang yang meninggalkan. Kan ada peloranan bosan. Tidak sedikit. Saya sering mengalami yang seperti itu. Di sangkau kawan. Laika sama sejalan. Ternyata paniknya berada di dalam situasi seperti itu berbagai tekanan dan berbagai macam tidak mau dia berjalan bersama kita ya silakan saja kenapa karena orang yang berjalan di atas jalan yang hak harus siap berjalan di dalam sunyi dan kesepian kenapa kok begitu kan sudah diperingatkan oleh nabi kana alislam bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada Islam itu bermula dalam keadaan gharib dipandang aneh, asing, sepi perjalanan tidak banyak orang yang mau ikut dan dia akan kembali seperti itu jadi orang yang berjalan di atas yang hak harus mempersiapkan diri untuk berjalan dalam sunyi dan sepi ya kalau kebetulan banyak orang yang mau Alhamdulillah tapi kalau kemudian orang menyeberang kepada yang lain biasanya nyebarang wajan satu orang Oh di sana menggiurkan buya. Tak saralah. Kalau diambil sebentar kesinan, besok balik kemari. Sedang sebentar tu kok mati pak? Itu yang kita takutkan. Nah bapak dan ibu-ibu. Kalau bapak dan ibu-ibu ingin tahu prinsip hidup. Saya begitulah prinsip hidup. Tidak akan. kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan kita diteguhkan oleh Allah di atas jalan itu. Nah, apa yang membuat fitnah itu lebih berat? Allah telah janjikan Allah mengistijabah doa. Dengan apa? Dengan amal-amal itu Allah akan la ukaffiranna. Kata Allah aku hapus. Maknanya apa? Catatan itu dihilangkan. Tak bisa rekam jejaknya diputar lagi. Lebih dahsyat malunya kalau rekam jejak itu diputar kelak di akhirat di hadapan khalaik, di hadapan makhluk seluruhnya. Kalau hari ini diputar orang kan bisa mencari narasi untuk mengelak. Dulu pernah berjanji timbul tenggelam dengan umat ini. Rupanya umat tenggelamnya timbul surang se. Ya. Direkam, diputar orang rekam jejaknya. I eh, pernah ngomong begini dulu. Nah, akan berkeliaranlah orang-orang yang akan membela oh begini oh begitu di dunia. Bisa. Kalau perlu sewa corong sekian banyak bazar namanya sekarang. Bisa. Tapi di akhirat siapa bazarnya? Tidak ada. Jangankan orang lain, orang lain sedang sibuk pula. Kullum bri'in yauma idzin Sa'anu yugni. Orang sedang menyelesaikan urusannya masing-masing sibuk. Jadi kalau di akhirat nanti ada pula orang bisa tidak jadi bazar. ambo, ambo urusan panik lo mau Tidak bisa. Nah dengan apa akan berhadapan? Akan berhadapan dengan diri sendiri. Aliyau manaktimu ada afwahihi mu tukalimuna aidih, watashadu arjuluhum bimakan yaksimul Bahkan kulit sendiri. Nah siap tak? Berhadapan dengan saksi-saksi seperti itu. Dengan rekam jejak yang diputar kembali demikian. Tidak ada yang bisa menghadapi itu. Dan tidak ada yang bisa diandalkan ketika itu untuk bisa merubah aturan, MK tidak berlaku ketika itu. Tidak ada lagi. Pengadilan Mama Awak tidak ada oleh ketika itu. itu. Ya apa yang diandalkan lagi? Nah karena itu saya mengajak umat di dalam kehidupan dunia ini. Jangan mempertaruhkan jalan hidup di dunia ini mencela mencela suok kita. Lurui-lurui salah berjalan. Dalam berbagai bidang kehidupan. Mengalai dan lurui-lurui salah. Wainda'na kayo kalai dah peknya. Kehidupan. Alhamdulillah. Lurui-lurui sejalan. Terlalu singkat perjalanan di dunia. Dan kita berharap segala keterlanjuran kita di masa lalu itu tidak ada lagi rekam jejaknya itu maknalah ukaffiranna 'anhum sayyiatihim Kalau sudah demikian kan tepat di dalam doa sebelumnya wa tawaffana ma'al Jadi wafat sekelompok nanti dengan orang-orang yang barun. Abrar, orang-orang yang berbuat kebaikan yang catatan-catatan kesalahan mereka sudah dihapus oleh Allah. Sehingga orang itu telah dilabel sebagai orang yang berbuat baik. Kenapa? Karena kesalahan mereka telah di hapus. Nah, kalau itu sudah didapat Rahmat Allah akan bercucuran. Apa rahmat Allah? La udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar sawabam min billah. Tu rahmat. Jadi pahala diberi catatan dosa dihapus rahmat dicurahkan. Allahu akbar. Alangkah beruntungkan manusia yang demikian.